Lagi di SGSK channel. Kali ini aku mau buat pisau kecil ya, buat ibu-ibu di dapur yang super tajam dari bearing 6004. Jadi karena bearingnya ukurannya kecil, jadi pisau kecil. Yuk kita buat pisaunya. Kita buat pisau dari bearing dengan seri nomor 6004.
pisau kecilnya sudah jadi. Panjang bilahnya 13 cm plus 12 cm gagangnya. Pas buat iris-iris di dapur ya. Ini dua-duanya ada simbolnya 6004. Nanti saya foto ya. Kita coba pakai kertas guys, kayak biasanya. Kita juga yang satunya. Coba pakai sayur-sayuran guys. Ini daun pepaya. Terima kasih udah nonton videoku. Terima kasih juga yang sudah subscribe, yang sudah pesan pisau dan sudah aku buatin. Semoga bermanfaat. Dan jangan lupa ya, ajak teman tambah subscribe biar tambah rame channelnya. Untuk episode minggu-minggu atau bulan-bulan ini saya mau buat pisau terus ini menuju hari raya Kurban. Yuk, sampai ketemu lagi di episode mendatang. Sampai jumpa.